Uu, Aputsi seeqippoq. Qaqortumi qaqqaq portusooq Saqqarsuaq. Apumik qaallorimmik qalligaagami aputaat sisullattaasoq meeqqat sisorartunnguupput. Sisorarnermillu sungiusaasoq suliassaaleqinngilaq. Uku aterusuppigit? Aa. Misililaarniakkimmi. Uku. Uku immaqa skoleqqaarlutik allanut taakku. Tuta. Uku skolerlutik allanut, aatsaat allanut skuuinnarnik pilerlutik atisinnaannginnakkit. Meeqqat sisorartalerusuttut takkutillattaapput. Piorsarsimassuseqqanimut aallartippoq QSAP-mi, tassalu Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffianni, meeqqanut sungiusaasoq Elvis Høegh Olsen sungiusartarnerat pillugu paasiniaavigaarput. Tikissavi taava ingerlassunga. Uku meeqqat Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffianni Elvisip sungiusagai tallimaniit 13-inik ukiuliupput. Aamma sungiusaasoqutiga Ester. Aa, aqqutigi. Ja. Taava ugguuna qummukajaaqqat aqqutileersimagami. Ajunngilaq sisassaqattaassapput ullumikkut meeqqat. Ja. Uku pikkoreqaasi orlusarput soorunami. Imaattoq oqarfiginikuuakka uku meeqqat amerlanerit aatsaat sisorartaleramik. Aatsaat orlusarisut ilikkarimaarpusi. Pikkorissiarteqaat assut. Oqarfigisarpagut aamma orlusarpunga suli. Taava ingerlatit imminut upperineruleraangamik taakku meeqqat. Kisimi orlunga ajorami. Uangalu aamma oqarfigalugu orlusarlunga. Tassa Esterlu sungiusaasarpusi? Ja. Meeqqat qassit peqataasarpat? Meeqqat quliniit 20 tungaanut. Peqqitaasarput aamma meeqqat timersuuteqarnermut allanik. Marlunngorneq, tallimanngorneq sapaalu sungiusartarpugut. Taava maannakkut immaqa ilaatigut håndbolderput aasiit. Ullumikkut peqataanavianngillat. Taava marlunngorpat aasiit takkussuuteqqissapput. Aana Hinnaaq sisivoq. Hinnaaq aamma pikkorissamaarpaa. Ja. Kikkunnut tamanut atorluaqqunaqaaq meeqqanik manna. Angajoqqaat tapersersuisut aamma amerlanerusariaqaraluarput. Silami timersuuterput taanna silaannarissumik. Sila pinnguarfigalugu meeqqanut nuannertarnermut. Tulluartukuluugami aamma pinaveersaartitsinermut aamma ilaasoorujorujussuuvoq taanna timersuuteq. Ilungersunalaarami allatulli, tassami timersuutitut allatulli ilungersunalaarpoq. Oqarfigisarpakka nukissat tamaasa atorlugit tassa sisorartarpusi. Immaqa una timersuut langrend oqartarpoq nunarsuarmi timersuutinik timimut. Nukinut tamanut nukkannarnerpaaq. Taama taasarpaat. Aamma ilumoorami. Sapaatip akunnera kingulleq uani løjpeleersimagami sisorarama ukioq manna siullermeerlunga. Immaqa ullut tulleriit sanneqqaqaanga. Immaqa imminut ilungersortippallaalaartoorsimagama aasiit. Ha? Siumut uunga soorlu. Siseriaraangavit siumut. Ajattassuutit siumut. Atualeqqammerluni sisorarnermik aallussilersimasoq 11-nik ukiulik Parnuuna Rasmussen sungiusartoq naammattoorpara. Parnuuna, sisorartarluni suna nuannequtigivaa? Allanut soorlu ilikkagaqaqattaartaratta, uuttueqattaartaratta. Qanga sisorartalerpit? Eqqaamavit? Første klassinngunngikkallaarnanga. Taamanikkut kikkullu sisorartarpisi? Ataatalu sisorarnerpaasarnikuuvugut marluulluta. Assatit imaaliorlugit. Talitit, talitit. Imaaliisavatit. Tassa maannakkut sungiusaasoqarpusi. Sungiusaasoqarluni qanoq ippa? Iluaqaaq. Suut soorlu sungiusartigisarpai? Teknik assigiinngitsut. Teknik suna nalunaarnerpaava? Skøjte. Skøjte. Nalulaartaqattaartarpara. Qanoq ippa, ilikkariartorpit? Pikkorilliartorpunga. Sungiusaasup Elvis Høegh Olsenip meeqqat 20-t missaanniittut oqaatigaa. Mikisuaqqaniilli allaat sungiusariartalerneri nuannaarutigaa. Tallimanik ukiulik kinga. Takkuppoq. Tallimanik ukiulikparput. Taanna aamma sisoraarusuttarnermi. Uannukarnikuuvoq sumik isumaqarnanga tunuttoortaraminga. Nammineq aamma sisorartalerusukkami. Oqarpunga ullumikkut kingusippallaaqaaq tulliani aggissutsit nalunaaqutaq taamaalippat. Takkuppoq. Sisoraatissanik ujarliikkakku. Taamaallaat aamma ajunnginnami. Taakku takkuttuaannavippoq aamma taanna nukappiaraq tallimanik ukiulik. Nukarlivararsuaq aajuna. Sisorartartuni anaananilu. Sisorarujoorpoq. Pikkori. Qanoruna atilik? Daniel. Danieli, pikkoringaaravit. Sisoraatigipporlu. Qaqortumi sisoraatinik arpattartut peqatigiiffiat QSAP 2009-mi peqatigiiffik QSP-p, tassalu Qaqortumi sisorartartut peqatigiiffiata atia, allanngorlugu QSAP-nngorpoq. Ilaasortat ilaasortaanermut akiliisartut aalaakkaasut 50-it missaanniipput. QSAP-p ilaasortaminut sullissilluarnera sungiusaasumit qujamasuutigineqarpoq. Aana siulittaasorpoq anguteeraq. Ullumi løjpeliornikuuvoq. Taanna aamma eqeersimaartarami qujanaavippoq. Qamussuit iluaqutaasorujorujussuupput kikkunnut tamanut. Imaat. Tapersersuisut amerlanerusariaqaraluarput Qaqortormiit. Saniatugooralugu tapersersuisartut. Taakku aamma ukiumi aqqutilerineqartarami tasersuarmi pisivinneq. Iluaqutigisartukuluuaat. Peqatigiiffiit tapersersorluaramitigut qujanavippoq. Suna tamatigut tapersersorusuppaatigut. Taava meeqqat aamma atisartaangajalerput. Ukiut nutaaminngaanniit atisassaanik. Ukua sungiusartartut atisartaajortussapput. Tassa GM-eriarnissaminnik meeqqat atisassaminnik sinerissami allatuulli makku sisorartartuaqqat. Imaluunniit klubbit. Assigiimmik atisaqarrattarami. Meeqqat pilerisukulukuluupput. Tikippata sisorariartalerpata assigiiaamik atisaqarlutik. Qanoq meeraalluni nuannertigissavaat taamatut. Qanoq tulluusimaartigissappat taakku meeqqat. Maannakkut aamma ajunngilaq imaat namminneq atisaminnik atisaqaraluarlutik. Ilaanni pissakillilaartaraluarlutik ilaatigut, issakkunni Allaaqalaaratta Facebookitsinnut. Angajoqqaat arlallit atisakuminnik tuneeraapput. Imaallaat tamavimmik taakku atisat inittassaannik perarput. Iluaqutigisorujorujussuuai. Tassa immitsinnut kaammattueqatigiikkaangatta nunaqqatigiilluta. Ukua assersuutigalugu ilaatigut meeraqartarami angajoqqaat pissarinnerpaanngikkaluarlutik kisianni timersorusullutik qitornai meerai. Taakkua periarfissamik aamma ammaasip qujanaajussumik nunaqqatigut ikioqataalaarnerani qujanavippoq. Taamaattoq amerlanerisuugunik aamma uunga timersuutitaannaanngitsumik kisianni aamma illup iluani makkua timersortartuararparujorujussuit eqqarsaatigalugit immaqa pissakilliornerulaartut asuli atisatsinnut eqqaagunnaarluta. Nungullannginnerani ilai nungullanngitsulluunniit allanik pisaartarput meeqqat. Ilai sussaqaavinngikkaluarput. Immaqa isiginnaartuusarput ilaanikkuut meeqqat tamakkua ajoraluartumik. Kisianni tassa taamaateqarpoq. 2019-imi Elvis kammalaatiminit kaammattorneqarpoq sungiusaasunngorsinnaanersoq. Elvisili ukiorpassuarni sisorarnermik timersuataarnermillu nuannarisaqarami akuersisimavoq. Ukioq Norgemi sungiusaasutut pikkorissariarpunga. Taava siorna Nuummi, novembarimi Nuummi aamma ingerlapparput. Sivikikkaluamik kisianni pissarsiaqartorujorujussuulluta tamatta imaat sungiusaasumut pikkorissartut tamavitta pissarsiaqarluaqaagut. Taanna aamma atorluarusoqaarassut meeqqanut. Unga, kiara. Tunuaninngaanniit ima malerujusavat taava. Uku sungiusakkasi. Malagiviit siuariarneri sungiusarnerini? Assut. Soorlu ila soorlu sakkutoq imaatseraangat. Et, to. Sisorartaleqqaarami ilaanni naparpiarsinnaanngillalluunniit. Maannakkut aajuku sapiitinerpaatut aajuku ammukajaasut sisaqattaarput. Assukuluuq nuannerpoq taamatut siuariartorneq meeqqat. Pissarsiaat uagutsinnit. Aamma meeqqanut nuannernerpaagami nuannisarnissaq. Taanna pingaarnerpaagami. Imaattoq ilungersortorujussuanngikkaluarlugit apummik pinnguartillugit pissarsiaqartukulukuluusarput. Taavalu soorlu sungiusaraangatta oqarfigilaarlugit imaaliussuusi. Tamarmik piumasartorujorujussuupput meeqqat. Hej. Sisorarusukkaluarpit ilaa aamma? Aa. Immaqa istaajing sungiusaasoq aamma immaqa taassuma ornilaarumaarpaat, ajunngilaq? Ila. Uku atorusuppigit? Ja. Aa. Misililaarniakkimmi. Uku. Uku immaqa skoleqqaarlutik allanut taakku. Ila. Uku skolerlutik allanut, aatsaat allanut skuuinnarnik pilerlutik atisinnaannginnakkit. Ingiffigalugit sisorarfigerusukkaluarpigit? Naa. Sisoraateqarpit ikani atorsinnaasannik? Ja. Ikani. Immaqa ikiussavaatit. Aa, aajuna ikiilerpaatinngooq. Tassa taama. Ja, tassa taama. Tassa taamaattoqqanik ulikkaarami. Aggertarpoq uannut sisoraatinik. Aa, sisoraqataarusullutik apersuisut. Aamma istamukartarpoq tassa. Sisoraatinik apersuillutik. Inequnartaqaaq taamaat meeqqat. Ja. Aatsaat sisisalertut aamma meeqqat. Makku meeqqat sisisaqattaarput maani. Siserartaleqqaarami ilai napaneq ajorput. Siserat atuinavillugillu orlusaqattaaramik. Maannakkut ammukajaaqqissut sisisalereerput. Sisusarneq meerarpassuarnik meeraanaanngitsunummi allaat qunugineqartarpoq. Tamannali Parnuuna Rasmussenip sungiutereersimavaa. Takuara sisisarneq aamma sungiusartarissi. Qanga sisinik ilikkarpit? Mikilaarallarama sisinik nuannarilerpara. Sukkatsikkiartuinnarputit. Siunissami siseqaannartassavit? Sooruna? Nuannarigakku. Taava meeraqatitimmi kaammattorusussinnaavigit allat aamma siseqarneq ajortut siseqartalernissaannik? Amerlarterluta nuannertarama amerlasuulluta siseqarluta. Parnuunap arnaata Ane Katrinap panini mikisunnguusorli sisorartarneranik tapersersortuartarpaa. Ila. Niit peqilaqarpara imaluunniit taava peqissavatit uunga. Aappaannuuleruit peqissavatit. Sisorarnermillu pikkorissaasoqarmat arnaa qujamasuppoq. Siuariaat ersaripput uanga nammineq teknik tamakku uanga ilinniartigisinnaanngisakka sungiusaasuat ima ilinniartitsitigisarami malunnaqaaq taakkua siuariaatigerujussuartaqaaq sungiusaasoqaraangami. Angajoqqaajugaanni meeqqap sisorarnermi atortorisassaanik peqartinnissaa ilaatigut pingaartinneqartarpoq. Tassa taamatut atortorisinnaasaannik aamma alliartuinnavikkami ila tassa imaattoq pineq tamaasa peqartinnaavillugu tapersersorlugu ilagisarlugu. Aamma tasersuaq sikugaanga tassuuna aamma uanga arparujoorlunga saniani ilagisarlugu. Angutaat aamma tapersersukuloorlugu taamatut. Taanna pingaarpaseqaaq nuannarisaannik soqutigisaannik tapersersortuaannarnissaa. Siunissami immaqa unammiartortalisaqaaq. Tassa upernaaq pilersaarutaagaluarama aamma pilitsersereerlutik. Taava corona imaattoq peqqutaalluni unitseriataarnikuugamik. Taanna uggornartorujussuuvoq aamma piareersimasukuluugaluarpoq. Neriunnarpoq siunissami taakku corona aporfiujunnaarimaartut. Parnuunalli siuariarnera soorunami tulluusimaarutaasarpoq. Tulluusimaarnartaqaaq, tanngassimaarnartaqaaq tassami. Soqutigisaannik aamma tapersersuunaavittarlugu. Misilittaasarami ila suna nuannarinerlugit. Taava taama mikigallarami taanna atualernanili soqutigivaa. Aamma pimoorutiinnavikkami nuannisartaqaaq. Takussavarma. Talutit imaaliissavatit. Imatut. Talutit. Uunga. Naqqaniitiinnaraluarakkit balance allarujussuusagami. Assigiinngillat. Assigiinngillat. Taava qamani Qaqortumi siseraatinik arpattartut peqatigiiffiata kommuniminngaanniit attartorpaa qanoq ini siseraataasivik takulaassavarput. Aamma makkua siseraaterpassuit. Tassa attartorneqarsinnaapput. Elvis, ja. Siseraatinik aamma aallerteqarpoq. Ja. Ja, aana Muti. Ukununnga skuunut assigiinngitsut marluugamik. Siserarnermi immaqa piininngitai. Soorlu immaqa una. Aana. Uku naamapput. Tassa bindinger, uku skuisa bindinger uku naammagivaat. Taava skøjtimut immaqa salsaarnermut skøjtimut siseraatit Muti uku naammagivaat. Muti atorsinnaavaat taakku. Ila. Tamassa katissuaq. Ja, atorniakkit. Ila. Taava aajuku allaanerulaartoq aamma assigiinngisisai marluugamik. Taava aajukua uku bindinger allaapput. Muti atugaanut taakku naammanngillat. Kisianni qanormaa ateqarpit? Anguna. Anguna, Anguna uku atugaat skuut. Ukununnga naamapput. Illigiipput ukua. Bindingillu skuullu. Imaat. Ilaasa paatsooruttaramik atorniaraangamik. Skuunik tigisigaangamik ukuninnga. Naqqat imaattarput. Aajuku allaanerulaartut. Taava aamma aajuku assersuutigalugu ukua. Ukua. Tamarmik assigiinngillat. Immaqa. Uku NNN-iipput, ukua NNN-iipput, ukua SNS. Taama taasarpaat. Taamaakkami pingaartorujussuuvoq siseraatinik pisissagaanni imaluunniit atornikuni. Arlaat tuniniaagini illigiissapput pinngitsuuinnatik. Bindingillu skuuttaalu. Imaat meeqqat pikkorissinikuupput ilisalernikuugamikkit. Maanga siullermik maanga suna tamaavimmi skuuginnaavisarpoq. Ja? Meeqqat tassa. Pisariaqartittarujussuusarpaannga. Kisianni tamatigut ilinniartitarpakka. Ja. Vi skal nok klare det. Maannakkut peqatigiiffipput arlalinnik siseraateqarami meeqqanut. Inersimasunut aamma peqaraluarpoq. Ukua sungiusariaannaavittartut meeqqat oqarfiginikuuarput siseraatinik angerlaasisalissasut. Una upernaap tungaanut siserarunnaarnissatut tungaanut taakku siseraatit paarigallassagaat. Qujanavippoq. Taakku imaallaammi piffissarujorujussuaq atornagu siseraatissaannik ujarliillugit. Imaallaammi ingerlatiinnangajak sungiusarneq aallartittarpoq maannakkut. Aallarteqqaaratta siseraatinik naammagisaannik ujarliillugit, ajaapiannik ujarliillugit. Neriuppunga aamma angajoqqaat meeqqatilluunniit eqqarsaatissilaasagaat imaluunniit juullimilinnut tunillugit siseraatit. Nammineq pigilivissaminnik. Upernaamut aasiit immaqa kiatsilluarpat. Meerarparujorujussuuvoq tassa siseraatissaaruterrattalissapput. Takussavit taava ingerlassunga. Maannakkut aatsaat aallartikkatta uku sungiusariartartut meeqqat taakku salliikkatsigit. Aalaakkaasut taakku meeqqat. Kisianni iluatsippasippoq. Siseraatit pigisimasuugutsigit immaqa ilaasortagut meeqqat aamma amerlanerissagaluarput. Vi er færdige for i dag. Ila, qujanaq. Har du det sjovt i dag? Det var godt. Vi ses på tirsdag. Åh, pikkorik. Tassa nammineq pingasoriarluni. Pikkorissartorujussuupput. Ilissi aamma ilikkassavusi ilaa, ammukajak sisineq. Jeg vil gerne beholde min. Ajunngilaq. Det var godt. Psst. Aakkavi. Har du fået næseblod? Ja, lige lidt. Ah, har du faldet? Nej. Naamik. Kun lidt. Du må gerne tage skeen med hjem. Ila. Naammassivugut ullumikkut. Ila, qujanarujussuaq meeqqat. Pikkoreqaasi. Siseraqqaarusukkussi ilissi maani nammineq ila. Sungiusaasoqarnasi ajunngilaq. Hej, Bambi.